Malɛ mi gɔaa yɛn wä diaal, malɛ mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋän dee buɔ̱n run dee tɔn dup kä motivation and awareness. Mɔcɛ ŋä kɛ tham, that's my first word. Mɔcɛ ŋä kɛ tham, mɔcɛ ŋä kɛ tham. Kɛn diaal kɛ good news kä kɔn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kɛn diaal kɛ good news, mɔcɛ ŋä kɛ tham. Tanɛ kɛ news ti gɔw ti bä lar yɛ. Cɛ ner yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ yɛ ner kä US, wia mi share jɛ. Cɛ yɛ ner kä US, kä Canada, kä Australia, kä South Sudan. Cɛ yɛ ner kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kam ni kɔn diaal cɛ yɛ ner thi̱n. Cɛ ŋuanɛ cɛ kɛ ner dhɔr in cɔalɛ Europe, kä Europe kɛɛliw. Thilɛ dhɔr kɛɛl ma ben naŋ ni jɛ kä Europe, yɛn diaal kä Europe. Cɛ yɛ ner kɔ lät yɛn ɛ bum. Cɛ na diaal cɛ kɛ ner wäthni kɔn diaal kä Sudan, kä Libya, kä Cairo, kä Egypt, cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Wia kɛ mi share video dan, wia kɛ mi share video dan, share video, share video. Kɛ ɣöö tɛkɛ news ti tɔt ti bä lar. The first news ti kɔn bä lar cia runy ni jɛ naŋ bä ŋuan ya ben wi̱i̱ rɛw ti. The first news bä kɔ lar jɛ, tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Jubɛ, panɛ jɛ dee lan pan, but pan cɛ riil, cɛ bɛ raar kä rɛw kä cɛ ku riil, cɛ ci lɛr cikɛ ŋuan. Mal mi di̱i̱t lɔŋ kɔaŋ thiaŋ, mal mi gɔaa lɔŋ kä US, mal mi gɔaa lam, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ lam, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ma mi mual diaal, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Mani mal mi gɔaa, mal mi gɔaa lɔŋ. Tɛ dee ruac na pan kɛ jɛ, ɛn ka bɛ rɔmɔ na pan jɛ ca kam ŋä. Ram kɛl kä dämandan kä Tennessee, cɛ ŋun, cɛ kam ŋä, cɛ ciötdɛ bi lar, lakin mi wɛ ŋä jiö lar, ciötdɛ bi lar, kä ciö wun te bi ben tɔ. Cɛ kam ŋä ram kɛl kä dämandan kä US, kä ca kam ŋä ji̱ piny, kä wun nɛ duɔɔr wɛɛnɛ mi kä Jubɛ. Tanɛ kɛ gatdan mɛ doctor mɛ lɛt kä Jubɛ, doctor mɛ lɛt kä Jubɛ. Doctor mɛ lɛt kä Jubɛ, ca cɔl ɛ ji̱ kumɛ, ɛn ɛ wä computer, walɛ mɛ cɛ ba cɛ lɛr cɛ lɛl ɛ wä run di ruac nɛ wän ta̱a̱ go̱r dɛ lɛl jɛ gɔaa dɛ lɛt, but computer cɛ tɛ ta̱a̱ mɛ yilɛ nyuɔn. Computer puɔ̱nydɛ ci nyuɔn ɛ lany computer cɛ gäärɔ kɛ lɛ bärɔ, gäärɔ kɛ lɛ bärɔ, ɛ ruac dɛ ba lɛ bä rial kɛn walɛ wä dhɔr wä ben. Ba lɛ bä ba walɛ bä guic kɔn diaal cäŋ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ nya tuɔɔc, mal mi gɔaa lɔŋ kä Egypt, mal mi gɔaa lɔŋ man thɔm, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa. Nya puɔc mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, nya puɔc mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Wow, Panan, Panan mal mi di̱i̱t, nya jɔa, Panan mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Thank you for thɔm, Panan mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Lul Jɔk mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Tanɛ kɛ dholan, mi dholan dhol nuɔrä. Ca cɔl kä giadɛ, ko ni kɔ yana giadɛ ŋuan kɛ, ni te buɔt, ni kɔn te buɔt ŋuan kɛ, kä ni liw ŋuan kɛ kä giadɛ. Ni te kɔn ni noŋ kɛ rɛy lɔkä, ŋuan kɛ lɔŋ kä giadɛ ti tol, kɛ ti kɔn ti wienä kɛ ti go̱r kɛ wä. Ca dhol nuɔrä mɔ doctor ca cɔl kɛn, ca jiɔ bɛrɛ. Tɛkɛ wal, te ko tɛkɛ wal, doctor tɛkɛ wal. Ca jiɔ noni wal tɔ kɛ wä ba na bɛ mɔ ilac. Jɛn cɛ jiɛn, na ŋa wal naŋ kɛ giadɛ. Wal mɛ kä naŋ giadɛ mɔ, dhol mɔ, doctor kä luny jɔw ma tɛt ruac kɔnɛ. Doctor kä luny jɔw, jua talpun ɛ cie ma i̱ talpun ɛ wäk. Ca wä guil kɛ giadɛ thil kɛ jɛ. Ŋua ca naŋ thin kɛn jaŋ ɔ, ŋäc yɛn ɛ kɛn. So dhol mɔ cɛ bath ɛn tɛt pa̱ny rɛy nath, ca yɛ ŋäc yɛn wä jɛn tekä, kɛn wä ca wä yɛn kä Blue House, ɛn nɛnɛ ca jɛ ŋäc ɛn a. Nɛnɛ mɛ go̱o̱r wä bi na läthin, kɔn diaal mɛ ti kɛ information, please, gɔr yɛŋä bɛ bɛ lar cie manä, bä kɛ jiök gatdun ɛ jathin, kä mɛ thil jiök information, please go na information in kɔn tiakä Jubɛ, go̱o̱r information ni kɛ doctor mɔ, ca naŋ ni kɛ män yɛn gat in deli kɔn yɛn lät yɛn kä kumɛ. Gat mɔ gatdun doctor cɛ bal. Kä yɛn ni ciaŋ kɔn nhɔk ni kumɛ, lät ni kä kumɛ na kun puɔ̱ny ni kumɛ, kumɛ dan kɔn South Sudan ni, kä nak kɛ doctor na gat kɔn. So gat mɔ, te di pa̱ny ca ŋäc wä te tekä, kɛnɛ wä ca nä. Please, go̱o̱rä jɛ, yɛn kɔn tiakä Jubɛ yɛn lät yɛn kä kumɛ, cɛ kula la dun te di pa̱ny ko yɛn ni ciaŋ gaŋ anal, gaŋ ni na na den tuak ni kɛ ji̱ kacä, na den tuak ni kɛ ji̱ mashakil ni, nyɛ mi cɔal ni nyan dɔw guan mashakil ni, kɛ luk guan mashakil ni, man wärä dial guan mashakil ni, ga̱y bul guan mashakil ni, ruac kä social media ni di jiɛ, kɔn lar kɔn na mi na ni ci tuɔ. Dhol mɔ te di pa̱ny cɛ bal, kuec kɛ gua̱dɛ, jɛn mi cɛ jɔɔy kɛ mi ci ciem kɛ yɛn ciem anɛ mi cɛ jɔɔy, gɔ̱a̱rä jɛ ŋä kɛ wunɛ nɛ, bɛl a lat ni ciaŋ, kä ba naŋ kä advocacy, kä ja̱a̱n ɛ kä thurɛ dɛ, kɛ wä ba bɛ naŋ kä UN wä ramɛ, ca bath. Kä ram ɛ thil kɛ jɛ kä lo̱k kä ba na lar gua̱dɛ ɛ kumɛ. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl mi go̱r wä nɛnɛ bä kueŋ tëëdun ŋa̱c jɛ wäl bä tekɛ news nyin wanɛ walɛ mɛ ni walɛ mi wa wä gabä ba tekɛ news ya berɛ inä bä nyɔk lat te di ba cuɔyɛ diɛw jɛ. Cikɛ yuarɛ ŋarä piny lakin bä kɛ kä ba cuɔyɛ. Nɛ kɔn piny thɔk mi rɛy lɔkä wä kɛ gɔw. Cɛ bi lar yɛ. Bɛ lar ciötdɛ, bä ciötdɛ go̱o̱r, bɛ lar na walɛ ciötdɛ. Bɛ lar ciötdɛ ja thi̱n, lakin cɛ jiötdɛ computer gua̱a̱r na ya jäkä ŋä thi̱n, cɛ rɔɔdɛ gä. Cɛ rɔɔdɛ gä computer ko bɛ ku lɛ go̱o̱r na walɛ kɛ ni thiaŋ na walɛ lar ni yɛ lär ko tɛk ram mi ci bath mi diktor, mi go̱o̱r banɛ go̱o̱r mi dho̱o̱n warä. So kä Jubɛ. Bä ciötdɛ bɛ kam yɛn na walɛ, go̱o̱rɛ wä yɛn ji̱ Jubɛ, bia jɛ go̱o̱rɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ, ɛ ram kɛl mi ci duun ɛ tuɔɔ. Piny wänɛ mi ŋuanɛ wä kɛ gɔw. Ca bi jiön i̱ yɛ na wä gueth ŋa̱diɛn ci na puɔt. Na kɛn ɛ put nä. Na kɛn ɛ put nä kä city nä kiɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Ca bi la nä city mi put na thi̱n, but bi jiön i̱ yɛ na kɛn ɛ put nä. Kɛ ɣöö nani ci tuɔɔ wä run kɛnɛ mëë thiaŋ. Cɛ lɔ Jubɛ cɛ jal, kä cɛ lɔ ja̱a̱n cɛ jal. Jɛn ɛ wänɛ ko thurual, thurual ɛ wamɛ wä ikɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Wamɛ wä ikɛ ticket ɛ. So bia ni liŋ ba juɔc cɛ rim ca lat yɛ nyan dɔw wä mi na bia ni liŋ ba juɔc ni ɛ cikɛ wänɛ ɛ ca wänɛ mɛnɛ käp ɛ ca wänɛ mɛnɛ käp. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n kɛ ka̱a̱c ni kɛn diaal cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Yɛ la cuɔth nɛ diɔk nɛ ŋuan kɛ ba rɔw thur ba wä ca cuɔth guäth mɛnɛ. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n nɔnɔ. Cuɔrɛ la diɛɛr thi̱n. So min bä lar yɛ wä na wä kɛ nhiam a te pa̱ny ko̱r wɛ nhiam cɛ wä jɔw. Ko̱r wɛ nhiam cɛ wä jɔw. Ko̱r wɛ nhiam cɛ wä jɔw. So jɛn dee lar yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. So cuɔrɛ diɛɛr kɛ mɔ ba lar kɛn ɔ ko̱r wɛ nhiam lɔ jun tɛth mi cɛ jiöŋ ɛn dɛŋ lɔ jun tɛth ŋa̱thɛ jɛ kä mi te mi jiɛ dee jiö jɛn ko̱r cɛ kɔn tiam. Lakin ko̱r kärɛ kɔn tiam. Yes, ko̱r cɛ dit. But kärɛ kɔn tiam. Ko̱r cɛ dit kä kärɛ kɔn tiam. Jɛn di lar yɛn ko̱r cɛ dit kä kärɛ kɔn tiam. So ŋuɛnɛ ka thi̱n tɛ gua̱th thi̱n network mi yiër ci gua̱th ni wä baŋ tɛk kɛn kɛ baŋ yɔr kɛn baŋ ju baŋ ba jɔw kɛn ka tɔaŋ ci nɛ cop guɛ kɔn ɛ wakɔ wä nhiam nɛ. Jiön nuɔrɛ mal kɔ. Jiön nuɔrɛ bɔm kɔ. Ai wä bibä. Kɛn ɛ White Army, ai wä bibä, White Army jäl kɛ kɛɛl. Ai wä bibä, White Army jäl kɛ kɛɛl. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. A jɛn di baba lar yɛ wä nɛy di kɔn dɔŋ lɔc ran dɔŋ lɔc ju cɛ lɔc ju niɔr kɛ wä nɔ nɛ dɔŋ, mi ka̱c ji̱ la ni dial, yes, cɛ kɔn dial mi a wä guic cieŋ ni tɛ cieŋ kɔn ni ŋuan ti a wä ŋa̱cni jɛ wä ko̱r ko̱r. Ko̱r ko̱r. Thi ram bi bɛ wee ni jɛn. Kä thi ram ben ni jɛn kɛ bi bɛ pa̱r jɛn. Kä bi bɛ luk kä bi te lul. No. Ŋa̱cni jɛ ko̱r ko̱r go̱n ni wä banɛ gɔw. Gaat kɔn ca kuth nhiam kɛn bi wä te ko̱r. Bɛ te ni di bi tɔɔy. Ŋa̱cni jɛ bi kuoth yiëëkiɛn ja bi tɔ̱ɔ̱c kɛ mal pua̱ny. Kä bɛ tekɛ nɛy ti te buɔt bi kuoth jak bi buɔtkiɛn bikɛ puɔl ko̱r ko̱r. Kɔn ci ruac ni kuɔl amɔŋ a ko̱r ni ti na thi̱n. So ji̱n mi wi̱cɛ wä liŋ wä ni nɛ tɛɛk a dhol ciëndun mi ca bär kɛ ti ŋäcni jɛ wä tɛɛk ko̱r. Thilɛ dädiɛn a lɔc ci la jiɛth ɛ wut ko̱r. Kä ma gatdä cäŋ nɛ gatdä ŋän dɛɛk mi wa bär a pɔl a rac mi wa nä ben a jiɔn ni nɛ tɛth lɔc ko̱ ca näk kɛ wut ca näk kɛ wä gaŋ a dhɔriɛn. Bi rɔ tɛth ko̱ ca näk ko̱ gaŋ a ni cieŋ. So cuɔr a lɔc jun ci la pɛn. But wä na wä nhiam. As long ko̱r mi wi̱i̱ win kä jiäk mäc kä jiäk dee jɛn ko̱r nɔ. Ko̱r mi jiäk mäc kä jiäk dee kä juuc gua̱n tɛ̈r a jɛn ko̱r nɔ. So kɛnɛ bɛ ben information na ko cɛ ruac te pa̱ny kɛnɛ bɛ ben na walɛ kɛ cäŋ däär walɛ la bɛ ready te ti ŋuan ti bɛ nyuɔl lär yɛ. Gua̱th ti kɔn ni, gua̱th ti kɔn ni ti wä nhiam wä na nhiam bɛ nyuɔl wä na nhiam. Thi ram wä jɔw. Thi ram wä jɔw kä kɔn wä na nhiam. But cɛ bi jiö te guäth mɛ te guäth mɛ no bä jiö ni yɛ na put kɛ na put kɛ te pa̱ny. Ɛn Jubɛ te pa̱ny bɛ thiaŋ. Ɛn Jubɛ ni ruac yɛ mɛ bɛ thiaŋ kɛ na put kɛ na. Put kɛ na ko ca käth ca kuany ɛ gaat. Jɛn bab lar yɛn ɔ käth ca kuany ɛ ŋuɛnɛ. Käth ca kuany. Yes, ko̱r jathin. Ba yɛ bä mɛr kɛ thur nɛ kɛn kɔn ɛ nyɛ jɛn media. Ba yɛ mɛr kɔn ca ŋän cɛ lɛ mɛ noŋ thur ɛ kɔn ɛ guäth mɛnɛ cakɔ mɛnɛ käp ɛ ŋän ruac guäth no. La jun ni yɛ ko̱r cɛ wee wä nhiam. Lakin kɛn ba rɔ thur thar jiath ɔ kɛ wä bi lɔ jun kulɛ jiɛ bia lɔ jun kulɛ ŋap yɛn ji̱ raar kä bi lɔ ina ŋap kä bi lɔ ji̱ cie ŋap ɛ kɔn ca cup thar jiath mɛnɛ ɛ kɔn takɔ nɛ rɛy dhɔar mɛnɛ ɛ kɔn ɛ kä mɔtɔt ɛ kɔn ɛ kä waat ɛ kɔn ɛ kä yir wuror ɛ ka ilɔɔr ɛ kɛn diaal. Gua̱a̱th mi tɔt mi cikɛ nyuur thi̱n nɛ jɔw wuror kɛ gua̱a̱th mi cikɛ nyuur thi̱n bikɛ nyuur thi̱n bi wee cak gua̱a̱th mɛnɛ käp cak dhɔr kɛɛliw käp. Thaban propaganda kumɛ ŋa̱cnɛ kumɛ. Cäŋ ni tanɛ kä Sudan mëëdan mëë yio̱k ji̱ dɔaar bä wala ɛ mutamarridin ɛ ca kä juuc ɛ ca kä juɔ̱cni guäth mëënɛ te pany kɛn ɛ Kongo thilɛ kɛ ŋuɔ̱nɛ thɔɔk thilɛ cinɛ jäl dhɔr bä kɛɛliw thilɛ kä run bal in yak nyɔn ɛ ayo tɔɔk kɛ cin ɛ ŋuɔ ayo ca ŋuɔ kon ɛ bip ɛ wi̱i̱ ayo shahid ɛ shahid. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛ lɛr kɛ yala naath ɛ kɛn ɛ propaganda duŋ kumɛ. But ji̱ dɔaar ca propaganda lat kɛ lat kɛ ni thuɔ̱k. Mä cɛ te mi kɔn tiam ba wä cɛ kɔn tiam go̱n ɛ pal kɛ go̱n ɛ ba rɔ luä. Lakin mä kärɛ kɔn tiam banɛ wä kärɛ kɔn tiam jɛn kärɛ kɔn tiam ko̱r jɛn bä la̱r yɛn ko̱r kärɛ kɔn tiam. Ko̱r canɛ kɛ tiam. Yes, ko̱r tɛ buɔt jɛn la juɛn ciaŋ duɔlɛ yio̱w duɔlɛ gɛ rɛy ko̱r tɛ kɛ buɔt. Ko̱r tɛ kɛ buɔt cɛ ko̱r mi ruac ina lɔrä tɛ ni tia yur ni ŋa̱c kɛ yur na kä South Dakota kä Minnesota kä Iowa ni kɛ yur na. Cɛ wä na diaal dee ko yuɔr kɛ duɔp ta diaal la ni kɛ nu na yur kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ni ti ŋuan män ti ŋuan cikɛ nin kä wul ti cikɛ nin yur na män ŋuan yur na ŋa̱c kɛ jɛ. Lakin de wuni yɛ refa ni jɛ ɛn 20 kun kä la pɛn kɛ ni ciaŋ every week ala pɛn 20 ku bikɛ ja. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ ɛ kɛɛl kä nyin ko̱r kɔn tɛ kɔn raar wuni mɛ. Min dee nyɔk kɛ lɛr yɛ ɛ jɛ cɛ jɛ la duŋ diktor cɛ la duŋ ko̱r rɛy lɔkä tɛ tɔk kiɛ bar nyɔk päl. Tɛ tɔk kiɛ bar nyɔk päl pal ni di mat kɛ rɔ̱diɛn cia nɛn kä social media ti la jɔk rɔ ta wä lɔc nuɔrɛ wä käny bi ra luc ni jɔk gua̱a̱c jɔk wä thi̱n a thi̱n nɔnɔ ca la ni kɛ. Ca la ni kɛ cär mi cɛ jiɔ Makal kuɔn mi cɛ lar cäŋ la nɛn jɛ Makal a pal kɛ jɛ kɛ tɛɛrɛ inan nɛ ŋa̱c kɛ mi lar kɛ. Ko jɛn bä ŋäc mi lɛrɛ ɛ Makal kuɔn. Cuɔrɛ but nɛ nɛ Makal kuɔn ɛ kɛ dɔŋ ɛ jɛ nɛ nɛ ɛ bɛ kɔn duay mac mi wäni kä. Jɛ lar yɛ gɔaa gaat nuɔ̱t ti kɔn tekɛ fɔrɔ la ŋa̱c kɛ mi lar kɛ kɛn. Ja̱ŋ rul wä jɔ bi la ja̱ŋ ni kɛl kɛl. Ja̱a̱ŋ ni kɔn dee kɛ ti bee kɛ kɛɛl bi luny ja̱a̱ŋ ni kɛl kɛɛl jɔw ma tɛ̈t ti kɔn dee kɛ luny tɛ̈t ti kɛl kɛɛl jɔw. Mɛ nɛ nɛ ma boor ci lɔc jiɛn ku pay käny. So jiɛn dee lar yiɛn ɔ lɔc nuɔrɛ cɛ käny nuɔrɛ tɛ̈t imɛ jɛlɛ kɛɛl. Nuɔrɛ tɛ̈t imɛ jɛlɛ kɛɛl. Thok mi gɔaa mi ko̱k ko̱k lar ji̱ mɛ mi cɛ tëë mi run kɛnɛ muɔlä mi wi̱i̱ ni ben bi lɔc wi̱i̱ tɛɛth. Run kɛnɛ muɔlä mi wi̱i̱ kɔ bä raan nyueth mi wä tɛɛ guam mi tekɛ cabakɛ mi wi̱i̱ kɛ lɔc wi̱i̱ bɛ tɛɛth. Bi wee thuɔk piny la lar dɛŋ a gua̱dɛ ko̱ŋ ɛn ca go̱n a bä bä mislead ca go̱n a bä bä jiɔ te ŋudi a bä bä rɔ bä jakä wun ɛnɛ gal ɛ wu ba wee nɔnɔ lat ni yɛ mi bia jiɛ run. Ruacdɛ kɛɛliw ŋän dɛŋ ma ciɛ kuɛn ko̱ŋ ɛn ŋän wu ta̱a̱ gaat cɛ dap. Ta̱a̱ gaat cɛ dee bɛ ben babä lat nɛ ka̱a̱c rɔ ti bi riɛm gat na bi wä gan kä no̱o̱k ca go̱r babä jiɔ ni yɛ ko̱r cɛ nyieny ɛ puc. Bat canɛ kɛ joc. Kä ko̱r tɛkɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ puc kä ko̱r tɛkɛ ni diit tɔ̱ ɛ puc ɛ ko̱r nɔnɔ. Ko̱ ko̱r ca no̱ŋ ŋa̱r ca no̱ŋ dee dal bi na mɛr kɛ jɛ kä te na ko̱r no̱o̱k. Ko̱r la ba̱ny rɔ mi yɛ mi a tuɔk ko̱r bia rɔ ba̱ny yɛn raan bɛ tɛ buɔy waŋ ni pi̱m ya ji̱th pi̱m bi biɛ juny raan ca lɛ kac ca yat ɛ kac ca ŋu lɛ ko̱r. Ko̱r cɛ mɔŋ kä ko̱r cɛ ŋa̱r. Ko̱r ɛ ko̱r. Cä yɛ dee mɛr mɛr kɛ jɛ yɛn män kɛ wunä bɛ bä mɛr ɛ wala yaki ɛ ko̱r ɛ mɛn ɛ nɛ cɛ ku ɛ canɛ ɛ cɛ mɛ nɔnɔ bɛ jiɔ ko̱r ɛ ko̱r. Ci wun tɔ̱ɔ̱c thi̱n kä ci män tɔ̱ɔ̱c thi̱n kä ci gaat tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɛ ko̱r. Ko ko̱r an nyieny ni kɔn gua̱t tɛ̈r. So jɛn dee la̱r yɛn ta̱n ɛ ko̱r. So ɛ raan ci bä mɛ bi wiɛn ɛ ji̱ mɛ wi̱i̱ liŋ ɛ ci gat dämuɔ tɛth kɛ ci dämuɔ tɛth kɛ ci gat dämuɔ tɛth bi wiɛn ɛ ji̱ dɔw cɛn jɛn. Ci gua̱ wi̱i̱ kä yɛ thuɔk ɛ kɔn gua̱ la wi̱i̱ kɔn ɛ kɛ 2013 yɛ thuɔk. Nɛ ŋä dɛ ci mɛr ɛ dɛ mɛr pɛn nɛ. Cäŋ wa no̱ŋ ɛn nɛ gat tɔ̱ aŋa̱c jɛ ci nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n nɛ mëë tuɔk ɛ jɛn ko̱r ɛmɛ nɛ 2013 gat tɔ̱ aŋa̱c nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Nɛ gat dee dämaarä pa ci nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n gat dämaarä ci nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Cɛ nyɛ la bap kuɛn ni jɛ. Ko̱ ŋa̱c jɛ wur mi tɛth ko̱r. Cɛ nɛ ba̱ny gat kɛ kɛr na ba̱ny gat ba kuɛn ciek ŋäcnɛ yɛn nɔnɔ. Nɛ kɔn cien tɔ̱ ŋäcnɛ yɛ ɣöö ni nɛ cäŋ kɛl mi wä wä gɔaa ba kuɛn män. Gat diaal kɔn mi kɛ ran kuɛn kä ma ram mi ci kuɛn ba gat kɛ guic. Ba ŋa̱c ti di gat ŋuudan tɛth ko̱r ɛmɛnɛ. Ba gat kɛ ba guic. The same thing nɔ kä Lɔw. The same thing nɔ kä ji̱ Bintiɛw. The same thing nɔ kä kɔn. Ma la kuɛn kɛ ran ciek. Kä ba kuɛn ciek kä bɛ tɛth gat. Tɔt ci na wä thi̱n. Dee jiɔni yɛ ko̱r ɛ thuɔɔk puc ci na nyieny pan kɛ ko̱r mi gɔaa kä ca kɛ joc. Bum ni result. Mi la wi̱i̱ nyuur kɛ imtian, mi la wi̱i̱ nyuur kɛ imtian ji̱ ra la wi̱i̱ nyuur kɛ test. La bum ni result, ci bum ni wä ci nyuur kɛ test. Ci bum ni wä ci nyuur kɛ test, bum ni wä result ɛmi ci lɛl ɛ luŋ wä ci pass. Kɛ ci pɛ, kɛ ci fail. Ɛ jɛ result. Fail ni jɛn, jiɛk ni jɛn. Ko ci kulɛ nyuur, kä ci fail. Kulɛ ŋuan wä ki bä kiri nyuur. Kulɛ ŋuan mɛ kiri nyuur. Ko mi ci wä nyuur kɛ imtian kä ci fail, ci fail. Lakin mi nyuur kɛ imtian. A cäk yi nyuur a kä ci pass, ci pass. Bum ni wä ko̱r mi canɛ pass thi̱n, mi canɛ win, canɛ juic jɛ number one la bɛ result. Bum ni result. A English, the result is the most important. You can say anything, you can do anything, but the result. The result kä duɔr jɛ la bum ni jɛn. Ci bum ni ɣöö ca wä ci duɔr cɛ tuɔɔ, yes, cɛ tuɔɔ ca ŋa̱c, lakin result. Result kä kɔn mi kɔn a bä kui̱di jiɔ ni yɛ canɛ win. Result canɛ wä nhiam. Result ɛ gua̱th in a nyieen thi̱n pan jakä ka̱p. Result ɛ gua̱n tɛ̈rɛ a mec kɛ käp. Result ɛ gua̱n tɛ̈rɛ a joc. Diɔ̱k ɛ ti kɛn kɔn in go̱o̱r wee bi liŋ ni ciaŋ kä ŋä. Bi la liŋ kä ŋä. Kä mi ka̱n pass bɛ jɔc cɛ kɔn juɔc jɔw. Te mi tɔt mi ci lɛ tuɔɔ muac jiɔr bia ŋa̱c wä rɛ ko̱r cɛ kɔn lɛ a jɔw kä tɔt bɛ jɔc ko̱r mi cɛ kɔn lɛ a jɔw kä tɔt. Da mi rɛ jɛn ko̱r cɛ kɔn lɛ a jɔw bɛ jɔc ko̱r cɛ tekɛ loss, yes, tekɛ loss a jɛn ko̱r. But natija dɛ result ɛ bum ni jɛn. Jiɛk ni mi cia fail jɛn bi na kulu canɛ fail jɛ la jiɛk, lakin mi jiɔn a canɛ pass ɛ result ɛ puc test ɛ puc tɛk ɛ leth mi di̱i̱t ɛ puc, but canɛ pass. Canɛ pass. Ya alien, buk jiök. Jäni ŋä kä mi go̱o̱ri wä tɛkɛ du bi ja jäni ŋä kä message kɛ guan ti thin. Jäni ŋä kä messenger, wër kä messenger bi ɔgɔrɔ kä gat tɔaŋ ŋä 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 ŋä. Go̱o̱rɛ mi thil ji̱ information kä bi ŋä jiök gat tɔaŋ ɛn information ku thil kɛ ŋä ta dhɔrɔ mɛnɛ ti kä Canada, ti kä US, ti kä Australia, ti kä Europe bi ŋä jiök nɛ gua yio̱k kä thi gua yɛ jäni kɛ yio̱k kä tin jäni ŋä kä messenger, gɔr ŋä kä messenger kɛ bäny ni ŋä jɔw kä messenger. And then bɛ liŋ ŋä jɔw and then bi jɛ kä gua nan ko ɛn gua tɛk gua nan go̱n ID, tɛk gua nan go̱n wä nɛ dee kɛ jakɛ Cash App ko kɛ go̱o̱l ɛn guath. Kä Canada go̱r ni ID kɛnɛ ciöt kɛɛliw. Bikɛ jakɛ dap ciɛl kɛ bikɛ jakɛ amal kɛ bikɛ jakɛ guay jäni kɛ mɔ. Wänɛ mɛ kä US the same thing, yuɔth kɛ dɛn guay daraw tɛkɛ Walmart, Walmart tɛkɛ Cash App. Ɛ guay ci go̱r bi jäni kɛ mɔ bi ŋä jiök gat tɔaŋ jäni kɛ information ni ku bɛ jakɛ nɛ cɛ thuɔ. Ba jakä ji̱ bi nyin kuɔ ja ba bɛ mat run mɛ ba kä alɛnu ba kä gɔ̱a̱r piny ba kä lar wä ci ŋa cɛ jak. Ɛ jɛ nɔ. Ɛ jɛ nan in ben ŋä ra bab lar yi wä yɛn. Ko̱r bum ni result ŋä luɔcɛ kä news. Ko̱r bum ni result. Ci bum ni ɣöö ci na nyieny, yes, ci na nyieny, ci na tɛth, ci na bum ni result. Ciɛ kɔn mi dan ni tɛr ni ko̱r ni kɛ 8, ni kɛ 50, ni kɛ 50, ni kɛ 55 mi tuɔk ko̱r kac dɔɔr. Result ɛ jɛ ni ca bɛɛr bɛ kath nhial. Go̱n na ni result. Cɛ nɛ di kul na kam mɔ. Cɛ kɛ thuu na nyuɔn bac ni, cɛ kɛ thuu na kär bi ni, cɛ kɛ thuu na wur mi cɔal ŋa, cɛ kɛ thuu, cɛ na dial thuu. Cɛ nuɔ, tɛ di liu ni kɛn bɛ kɛ jɔani. Cɛ kɛ thuu mɛ na Gatluak Dɛŋ ni. Gatluak Dɛŋ Garaŋ ni, cɛ kɛ thuu cikɛ wä cikɛ thil. Kä tuɔɔc jɛ ni mi dan ni kakɛ ni thaŋ kiɛ nɔ kɛ ŋuɛni. So cɛ kɛ thuu ni di cɛ kɛ thuu. Gordon Kuaŋ cikɛ wä cikɛ tɔɔy, ŋa cikɛ tɔɔy cɛ na thu cuɔ kulɛ bum ni result. Result mëë canɛ bɛ bot mëë can dhɔran jɛ jɛ result. Mëë canɛ bot mëë canɛ South Sudan ca kam raar jɛ result. From 1955 to 2011. Result bum ni result. Ci bum ni wun nɛ ci ŋa tɔɔy, ci ŋa tɔɔy, ci ŋa tɔɔy, ci ŋa tɔɔy. Bɛ tɔɔy ram. Dee liw bä a cäŋ thilɛ nɛ ti kɔn tɛ nɛ ti kä wä dɔɔr kä cikɛ liw. Tɛ nɛ ti nɛ mac dɔɔr ka̱c duec kɛn kä cikɛ liw. Tɛ ni di bi te ni kɛ Jubɛ kä bikɛ liw ni kɛ Jubɛ kä kɛ wä dɔɔr kɛ ŋuanɛ kɛɛl kä bikɛ liw. Ŋot di bikɛ liw ni kɛ ni a ci liw kɛ ŋuanɛ. There is no way mɛ bi wee ci bi liw. Kä there is no way mɛ bi wee ni ŋa mɛ lia̱a̱ mɛ gɔaa lia̱a̱ mɛ jiɛkɛ. No, lia̱a̱ kɛl. Lakin lia̱a̱ mi liw kɛ duŋ wec jɛ la mɔ ji̱ remember na. Lia̱a̱ mi liw kɛ adäf. Mi ci adäf mi ci wä lɛl. A jɛ lia̱a̱ la mɔ kɛ ji̱ remember na mi la ŋa̱th kɛ ji̱ na gada cɛ wä liw kɛ adäf. Cɛ wä li̱w kɛ gaŋ dhɔaar, cɛ wä li̱w kɛ wä gaŋ dɔŋ. Gatdä mëë li̱w bi lɔc par, gatdä mëë li̱w ko cɛ dɔŋ wä gaŋ kɔn dɔŋ ti mi thilɛ gatdä nan ca kɔn dee dee ni li̱w. So cɛ gɔŋ, cɛ dɔŋ kɔn, cɛ kɛ wä gaŋ. Cɛ di̱t kɔn, cɛ kɛ wä gaŋ. Cɛ nyier, cɛ kɛ wä gaŋ ko dee kɛ rep. Nyi lɔkä te dee bi rep. Nyi par ŋak te dee bi rep. Nyi bin tiɛw te dee wä rep. Nyi ji̱ käny te dee wä rep. Ci dholi ji̱ käny cikɛ cuɔ̱ŋ. Ci gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛ cuɔ̱ŋ ɛ cik. Cɛ nyuɔ̱thkɛ. Ci wur in cua lä tɔɔr gilɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɛ tik cɛ nyuɔ̱thkɛ. Cɛ wä cuɔ̱ŋ tik cɛ nyuɔ̱thkɛ. Cɛ rɛ mi ca wä ca wal ga ca bo̱o̱t tɛɛr ram cɛ jiäŋ bä kɛ lan walɛ news tɔkɛ cäŋ däär walɛ gɔ̱a̱rä kɛ news ni walɛ kɛ cäŋ däär mi wa thuɔn kɛ news ti bä ti ti wä report kɛ cɛ kɛ wä dee lät ni walɛ bä ti ti wä nyɔ report ti kɔn ti guɛy cɛ ka report ti pa̱ny ti ca wä jiɛ nyɔ kɛ jiäŋ bä kɛ wä report. Bum ni result ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn ko̱r. Ɛna ci la guɛc kɛn ɣöö dɔ̱k ku tuɔɔk dee result jiɛn walɛ no. Kɔn ta̱a̱ la te kɔn walɛ mnɛ patient, kɔn ta̱a̱ la te kɔn walɛ go̱n result walɛ mɛ. Ci na ku nyir pɛn go̱n dee nɛ käp te pa̱ny, dee na wä Jubɛ nɛ walɛ, dee na wä Jubɛ rut no cɛ jɛn. Bum ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ gɔaa kä bi na kä bi cop guäth in wi̱i̱ thi̱n. Ɛ cäŋ wëë cop ɛ yör nyaka taŋ la dhi bi cop guäth in wi̱i̱ thi̱n. Cɛ kɛ, cɛ mëë tuɔɔk kɛ jɛ revolution mëë tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ 55, 1955. Ni tha̱a̱ŋ kɔn nɔ ka dieth, 1955. Mi tuɔk jɛ jɛ. Kä result bɛ ben ni kɛ 2011. Bä result kulɛ ben kɛ jɛ. Jɛn the same thing kä kɔn. Ɛn na ca kun ɣöö ɛ kä mɛ cikɛ pa̱a̱k kä kɛn cup kä Jubɛ, ɛ kä mɛ kä kɛn cup Bor, ɛ kä bikɛ cup Bor nɛy nɔn cu pɛl. Kɛnɛ lätdä dɛn duɔ̱ɔ̱p Bor ba clean. Go̱rɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p Bor that ba clean. Kɔn duɔ̱ɔ̱p wek ji̱ mä ciɛ clean. Ma ci dee jal ɛ gɔaa bɛ yɛth ɛ kuiy. Duɔ̱ɔ̱p la gɔaa ni ɣöö biɛ clean. Bi kulɛ wä duɔ̱ɔ̱p ɛ clean. Ɛna ci la pɛth ni kɛn kä mɛ ka̱m ɛ lɛl ni mɛ kä mɛ ca na kunä kä mɛ ca na ku lɛl ni gueth mɛn ɛmɛ. No, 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 no. Cɛ jɛn. Cu pɛl. Ko̱r ci na pɛl kɛ ri dhɔlɛ. Ko̱r mi läri wun nɛ nɛ bi naath bikɛ te ci pɛl kɛ ri dhɔlɛ. Pär mi ti wal di ma wal mɛ wal di ba igɔr wal diktor mi ti kɛ juey mɛ igɔr wal diktor. Ci di wä käm ni kɛn wal bikɛ yuɔr thok ni kɛn yal kɛ wä bi juey kulɛ wä nɔ. Ba ijuey ma wal kɛl wal mɛ ma wal kɛl mi wal yal mi ma suicide nɔ. Dɔŋ ci ji̱ dee wä gɔaa ba ijuey ma wal kɛl waŋ mɛ ma thɛ. Nyin da̱rä wä ti math kɛ math nyin da̱rä wä thi̱n kɛ wä kɛ thiaŋ kɛ run wä kɛ thiaŋ män wä cikɛ math män wä cikɛ ro̱ŋ puɔ̱nydu män wä ca juec juec kɛn. Kuɔ̱ny juec yɛr tɔ̱w tɛ gɔŋni ɛn juec tɛ gɔŋni cɛ rɔ tɔ̱w ba kulɛ juec jɛn wäl ɛmɔ. Wäl ci math ni jɛ bi math ni jɛ bi math ni jɛ math ni jɛ kalɛ bi puɔ̱nydɛ päär nɔ. A jɛn ta̱a̱ system a jɛn ta̱a̱ jal a jɛn ta̱a̱ wäkä. Päär mɛ mi buni jäli la jɔr rɔ du jiɛn bi ka̱a̱k kulɛ kuany ci la ji̱ nyi pur rɔ riŋ cɛ dee tuɔɔk. Gɔaa ni ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö anything tɛkɛ result kɛ ɣöö läti jɛ ci cuc thi̱n kä ci rɔ kä mual thi̱n wi̱i̱ kɛ wä nhiam. Bi result ɛ bi kulɛ jɛ. Bi result ɛ mi gɔaa bi kulɛ jɛ kɛ ɣöö bi liɛc kä känɛ bi liɛc kä känɛ bi nhiam dhilɛ guic bi wi̱c julɛ wa nhial ɛnɔ bi kulɛ guic ɣöö ti wuni kä wen ŋa̱tdiɛn ɛ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ɛna ci pɛl. Ɛna ci pɛl kɛ result kuran ɛmɛ kɛ jaŋ ɛmɛ bɛ kɔn naŋ time. Cäŋ bɛ kɔn naŋ naan duet yiëë bɛ kɛ bɛ naŋ ba kɛ ba bɛ jiɛ gan gan kɔn. Banɛ lazim kur banɛ jɛ thuk. Kur jaŋ ɛmɛ banɛ jɛ thuk. Kur jaŋ ɛmɛ banɛ jɛ thuk network dɛ gɔaa. Dɔŋ jiɛk network du andro dɔŋ network du network dɛ gɔaa. So kur ɛmɛ cɛ kur bi ta 1 week. Cɛ kur ta cɛ la bu na wuluny na. Wala wuni ne cɛ kɛ dɛ. Wala ne ti minu. Ɛ ruay lɔra. Wala nuer dɛ. Wala cɛ kɛ tɛn dɛ. Wala be ti minu. Ɛ ruay lɔra dan tɛkɛ. Thilɛ kur la tu cieŋ kɛl. Mi cɛ la bia nyier ran cɛ thuk cieŋ kɛl. Kur jäŋ ɛmɛ ɛ kur mi cɛ rial kɛ jaŋ ɛ wä bɛ nuɔrä ti kɔn lap lubath nuɔrä ti kɔn bɛ kɛ la kueŋ ɛ lubath ni bɛ rɔ kulɛ gaŋ kɛ jɛ ba kulɛ ka gaŋ nian kɛ lubath ti kɔn kur nian jäŋ ɛ gaŋ kɛ lubath nuɔrä ti kɔn. Lubath nuɔrä ti kɔn ti ca rɔ jɛ kɛ lubath ni ɛ kɛn kɔn gaŋ kɛ nian jäŋ ɛ wä ca nian jäŋ ɛ ca kɛ bi nɛn. Bɛ dhɛ ran wä gaŋ ni nhian guan kɛ nhian guan lendɛ wä ra gaŋ ni nhian jäŋ ɛ ca ɛ jiɛk ɛ wä dee nhian jäŋ ɛ nɛn. Thar jäŋ ɛ ca dee nɛn. Ɛ thär nuɔr kul te lɔrä di wä gaŋ thar jäŋ ɛ. Lo̱w wä bi guur bi ɛ gaŋ lo̱w bi muɔɔr gaŋ di wä gaŋ thar jäŋ ɛ. Man jäŋ ɛ ay man jäŋ ɛ ba thar ɛ ji̱ nɛn ɛy man ciöl man kuɔl man kuɔl ma nyaŋ man ma kuɛ lueth ca thar ɛ dee nɛn kuɔ man ma kuɛ lueth ɛ man wurɛ mi cual ɛ ŋa ca thar ɛ dee nɛn. Ɛ kɛn kɔn diɛn ɛ käp ni kɛ. Cikɛ gɔw. Wanɛ wä jaŋ ba thurwal ba woc ni kɔn yar jakä thurwal jäŋ ba yɛ woc ba yɛ yuɔr piny ni. Biɛn thar jäŋ bɛ jɔɔy. Ma ni marä bi nɛ kɛ gaŋ. Marä bi nɛ kɛ gaŋ. Kä guarä bi nɛ kɛ gaŋ. Kä ma nɛnɛ bi nɛ kɛ gaŋ. Kä nyɛ nɛnɛ bi nɛ kɛ gaŋ. Cia thär kiɛn bi guic bi nɛ kɛ gaŋ. Cäŋ gaŋ a thar jäŋ bi nɛ marä kɔ thar yɛn gaŋ. Yɛn kɔn gaŋ a thär janä. Bi nɛ manɛ kɔ bi nɛ kɛ kum. Ci juak kiɛn bi jɔɔc kɔ juak muɔɔr ɣöö dee nɛn ɛ wur jäŋ ɛ dee kua ciö muɔɔr ɛ bä käp ɛ wur jäŋ ɛnɛ kä käp ɛ nyi muɔɔr kä käp ɛ cieku ci nɛ bi nhɔk kɔn ɛ dɛɛnɛ. Kɔn ɛ ŋuɛn tia piny cakɔ bi nhɔk. Cakɔ bi nhɔk. Cakɔ bi nhɔk. Yɛn in kuɔla gaŋ a thar jäŋ ni no̱o̱ŋ ɣöö ba gat a käth gua̱n ciɛ wun ɛ cɛ thar gua̱n yɛc. Kä Baibol. Okay, I'm coming. I'm coming. Ɛ wä cɛ thar jäŋ cɛ, ɛ wä cɛ thar gua̱n cɛ guic. Cu gua̱n a käth. From today, di wä nhɔn ba thar muɔr guic jaŋ kɛ thar guur kɛ thar nyi muɔr kɛ di wä nhɔn kɛ. Ku thar jäŋ lɛ gaŋ. Ci nɛ bi nhɔ. Kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈n cakɔ bi nhɔ. Kɛ Gatdet, kɛ Gatdet Thuan cakɔ bi nhɔ. Elizabeth Low cakɔ bi nhɔ. Bruce because cakɔ bi nhɔ. Zol cakɔ bi nhɔ. Cakɔ bi nhɔ. Nya buay lo̱k cakɔ canɛ dee mi nhɔ kɔn wä banɛ manɛ kɔn kɛ guanɛ kɔn bakɛ guic jaŋ canɛ jɛ bi nhɔ. Turuk Canɛ jɛ bi nhɔk. Kɛ ɣöö ŋa̱c a li̱th ɛ lo̱k. Cɛ idɛ mɛ nhɔk wun ɛnɛ. Ɛ ba manɛ kɔn ɛ ba kɛ guic ɛ kä ŋa̱c wur yɔal ɛ gat dee rɛ̈ thɔan. Cɛ idɛ mɛ nhɔk wun ɛnɛ ba manɛ kɔn ɛ guic kɛ nyɛ ruac kä Europe. Ca dee mɛ nhɔk wun ɛnɛ ɛ ba man kɔn kɛ ba gat kɔn kɛ ba nyiee kɔn ɛ ba kɛ wä ka̱n ni ja̱a̱ŋ. Ca dee mɛ nhɔk. Ci nɛ bi nhɔk kɛ nɛ dɛɛnä. Kä ca bi nhɔk kɛn gat diaal ni diaal ca ŋä bɛ guic ti nɛ ti 300 ti ŋa̱c jɛ ca dee mɛ nhɔk kɛn wun ɛnɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bi naan bi ja̱ŋ wä jal thi̱n. Kuël ɣä go̱r ɣä mä nath. Kuël ɣä go̱r ni nyiee nath. Kuël ɣä go̱r ɣä gua̱n ɛ nath nä ɣä gua̱n nath. Ci mi ca lar bakɛ nä mä detkiɛn mä palianäkiɛn. Ci dee dee mɛ nhɔk. Nɛnɛ Lol Gatkuɔth wä pal. Inya nath kulɛ wä nɛ ɛŋɛ dɛn tɔaŋ cɛ wä nɛnɛ ɛŋɛ ca ŋä pal dɛn tɔaŋ ca wä nɛnɛ takɛ cɛrkä mɛ kuamän kuakä juɔr thin ɛ jɛn ɛ ken a ben kä dirɛ dämɛ kä thär mani däkɛ wä ca ŋä cɔl a buɔ dhirɛ. A cieŋa mi ba naŋ mi ba wä kam jaŋ mi ba wä lom a jaŋ a cieŋa mi dee nhɔn ŋa mi bi ciek nhɔn nya nath yɔ̱ŋ. Kuɛ ji̱n ciek mi wi̱i̱ nhɔk ba naŋ nya nath yɔ̱ŋ. Ciek mi wi̱i̱ nhɔk ba naŋ nya nath yɔ̱ŋ wɛ nya nath yɔ̱ŋ guil. Ŋäcni ɛ tuɔl kɛ jaŋ nɔ. Ŋäcni ci wi̱i̱ a lom a jaŋ nɔ. Ciek mi wi̱i̱ nɛn cɛ wä dhɔr nya nath yɔ̱ŋ kɛ jal kɛ nya nath yɔ̱ŋ ca lom a jaŋ yɛ thuɔ̱ny ciek. Cuth ni wi̱i̱ bi thi̱n ji̱n wur ɛmɔ. Lar ji̱ gar manɛ walɛ mɛ. Cuth ni wi̱c ji̱ thi̱n cieo. Ciek mi nɛ jɛl kɛ nya na yɔ̱ŋ ciek wu. Cɛ nya na yɔ̱ŋ nɛ nya yɔ̱ŋ mal. Cuth ni wi̱c ji̱ thi̱n ca lom a jaŋ. Kä ci tekɛ ɣet kɛ ɣöö nɛ no̱o̱ŋdɛ bɛ no̱o̱ŋdɛ ɣet kɛ jɛ kɛl no̱o̱ŋ nɛ ja i̱ bi̱i̱ kɛ jɛ kɛl ciek wu. Ciek wu bɛ no̱o̱ŋdɛ ɣet kɛ jaŋ. Wɛ no̱o̱ŋdɛ ɣet kɛ jaŋ. Gar maar bi li̱w kä run ku thuɔ̱k. Ɛ jɛ lar ji̱ gɔaa. Ciek wu puɔ̱nydɛ mɛ wɛ jal kɛl kɛ nya na yɔ̱ŋ ci duth kä ɣet. Ci duth kɛ HIV, cu na nyɔk ber ŋän ti puɔl puɔ̱nydä. Ci duth kɛ HIV, ciek mɔ jal kɛ nyan a yɔ̱ŋ, ci duth kɛ HIV, gar ma lar ji̱ kä nyimaar. Mi wi̱rɛ jak kɛ bi jal kɛ nyan a yɔ̱ŋ, ci duth kɛ HIV, kɛ wä wädhir. Kɛ ca ku jak kɛ wädhir, kɛ tekɛ ɣet. Kɛ bɛ na, bɛ nyier ku la nɔŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn tekɛ ɣet. A jɛ ɛnɔ, bɛ ja̱a̱ŋ, bɛ na wä la dɔp kɛ ɣet. Bi nuɔ̱ɔ̱rä bi ku wä mi li̱wkɛ ko̱r, kä nakä kɛ ɣet wänɛ mɛ. Cɛ bi gɔaa yɛn ɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ mänkun, gaŋ ɛ mänkun, ɛ gɔaa kä gaŋ ɛ nyiekun. Kä nyan a yɔ̱ŋ, gaŋ ɛ nyiekun, nyan a yɔ̱ŋ. Ko video rɛ bɛ play cäŋ kɛl. Cɛ lar ŋän nyan a yɔ̱ŋ cɛ jiɛ gaatkä. Cɛ liŋ yɛn i̱ diaal. Gaatkä bäkɛ guɛl ciɛ tiɛ, bäkɛ guɛl ciɛ tiɛ. Ɛ ram mi jiö ji̱ nɔ gaatkä bɛ guɛl ciɛ tiɛ. Mɔ dee kulɛ wee cieŋ kɛ jɛ mɔ ŋu cäŋ nyima. Cäŋ cɛ kuɛn nyima nyan a yɔ̱ŋ cɛ dee ben ciɛn nyan a yɔ̱ŋ. Cäŋ cɛ kuɛn kɛ nyima nyan a yɔ̱ŋ cɛ dee ben ciɛn. Ni nyaadɛ mɛ cɛ kuɛn dee jiö ma thu jäl na dɔɔr. Ko nyaadɛ dɔ̱ŋ cɛ dee ciɛ jɛ nyaadɛ cɛ gat dee pual. Dee jiö jäl na dɔɔr, dee jiö ma thu jäl na dɔɔr cu bɛ ciɛn. Ko dee ŋa̱c na bɛ nyaadɛ bɛ ciek bɛ naŋ ba ciek, bɛ ciek nɔŋ ja̱a̱ŋ cɛ dee nhɔ. Cu Lol Gatkuɔth palɛ Kuoth guädinä, Kuoth guändɔɔŋ, muɔ̱nɛ, ŋä jay ni than mi te dhun, yɛn wär diɛŋ jɛ gɔaa, than kiɛɛr ɛn than mi te dhun, duɔth kiɛɛr na la te dhun ni gɔw, Kuoth guädi rew dhun kiɛɛr, jani dhun kiɛɛr, kä bi te kɛnɛ, pal ni dhun. Ɛn Lol Gatkuɔth pal ni dhun, Kuoth dhun bä, dhun ti kä bä, kɛ ci pɛn piny, duɔth kiɛɛr jɛ ci pɛn piny. Ŋäc ciany ɛ diaper kiɛɛr ɛ ciaŋ. Wa pampers kiɛɛr wa ɛ cieny. Kuoth guɔ̱di ni jak kiɛɛr bɛ ŋä nhɔk bä pampers la ciany. Ɛ ŋäc ŋä jak kä ɣöö bä thar la wa la bä di thar la kiɛɛr bä. Ɛn tɔ̱ kɛ ni palä kɛ. Ɛ ji̱n wur diw palä kɛ dɔ̱tɔ̱. Cäŋ ca ŋä naŋ blue house. Cäŋ ca wä lɛl bä. Jɛn a jɛ wä jɔy bi ca nɛn rɛy ban thuloni wä ca ŋä lɛl ɛ jiɛk. Kä mëë yaŋ koro. Mëë yaŋ ruɔ̱n jɛn a kɔn ɛ cieŋ dämaar kä mɛr kɛmɛ. Kɔn ɛ bä dämaar cieŋ bä kɔ. Kɛ yio̱w ti a ruɔ̱n ɛ ŋä. Dee i̱ ruɔ̱k kɛ yio̱w. Nɛ mi la ruac ɛ wur yal ɛ ruac Gatkuɔth. Kɛ yio̱w ti a ruɔ̱n däman. Ɛn dee mɛ ni ruɔk ɛn dämaar cɛ yio̱w cak dee cam yio̱w tɔ. Kɛ dee muɔr mi a ruɔk. Kɛ rual kɛ kɔn nuɔr la tɛkɛ kɔɔr. Kɛ nuɔr tɛkɛ kɔɔr. Kɛ wur mi a ka̱n tɛkɛ kɔɔr. Wur mi a ka̱n tɛkɛ kɔɔr. Kä kɔn nɛ wal. Kä kɔ kɔn nuɔr kɔn ji̱ pa̱n gak tɛkɛ kɔɔr. Ca yio̱w kɛ dee mɛr cam. Yio̱w Lol Gatkuɔth cakɛ dee mɛr cam kɛ dee kɛ tekɛ kɔɔr. Kɛ raan ɛ ɣöö nɛnɛ wut ɛ ɣöö ca i̱ tɔ̱ i̱ kua ji̱ lɛ bä ruɔ. Cɛ dee mɛ tuɔɔk kɛ ŋäŋ dee tɔ̱a̱ŋ. Cɛ i̱ dee mɛ cɛ bɛ ɣöö dee yio̱w kɛ cam. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ni nyaatɛ mɛ cɛ wä tɔ̱ kɛ wur cɛ ŋun nɔŋ yio̱w dɛŋ dee jiɔ nyaatɛ cam nyin ku kɛ nyin pua̱nydu cam kɛ cakɛ go̱o̱r yio̱w tɔ̱. Lakin mɛ cɛ mi cɔwdɛ kulɛ ben ŋäŋ bɛ jiɔ gua̱n di̱t kɛn ti̱t bi Matthew dee ka̱n kɛ ŋa̱c jɛ cɛ nyaatɛ. Muɔ̱c ɛŋä kɛ ɣöö tɛk kɛl ni nyaatdä. Lakin lɔrä nɛnɛ ɣöö dee raan naŋ kä bula kua wulɛ ɣöö ruɔk kɛ wur yɛ ciek. Ruɔk kɛ wur yɛ ciek. Nɔnɔ jɛ dee nɔnɔ jɛ. Muɔ̱c ɛŋä kɛ tham. Dee nɔnɔ jɛ ɣöö ruɔk kɛ wur yɛ ciek. Cɛ kɛ ji̱ lo̱l. Cɛ kɛ la bi wur a nhiam na mëë pal nhiam nath. Te wur ja̱ŋ jɔwdu ma dɔal kɛ ji̱ kɛn ja̱ŋ nan kɔ dɔl ni ciɛkɛ. Kɔ ja̱ŋ mi pal a i̱ Kuoth guɔ di̱t nɛ. South Sudan ɛmɛ. Kɔn te dee pac mi gör ni jɛ. Kumɛ Kiir ba dee gaŋ. Kä wa mi luɔm kɛ ji̱ thi̱n. Kumɛ luɔm kɛ ni wuni thi̱n dee gaŋ ɛn. Kumɛ kanɛ wuni thi̱n dee gaŋ. Kumɛ ruɔk kɛ ni wuni thi̱n dee gaŋ. Cɛ dee gaŋ. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ bä jiɔni yɛ kɔn. Cuɔm ni rɔ̱dan ko̱r jathin ko̱r wee wä nhiam. Cu ti kɔn ya ruɔk kä Jubɛ ti ruɔk kɛ position ni cuɔrɛ wä thin. Ko̱r ti kɔn ruɔk kɛ position la kan kɛ ran ba ruɔk kɛ position ni Kiir. Ko Kiir mi ca bi jiɔ a ruɔk ni ɛn duɔɔr ɛn rath kä ti kɔn la bi rath ti ti kɔn niɛn ni. Mi yɛ jiɔ duɔɔr ɛn gat kuɔth ni lo̱l duɔɔr cɛ kueŋ duel thiaŋ. Jɛn mi lu rɔɔdɛ jɛn ŋut puɔ̱nydɛ bɛ ca dee muc kɛ position mi duel ti. Bɛ dee kulɛ ruut ni ti ni yieth ti thiaŋ ti yieth ni jɛ. Ɛn rɛ ba muc. Kä nyan na yɔ̱ŋ ɛn duɔɔr ɛ juey yɛ dan cɔal HIV cɛ tuɔm puɔ̱nydɛ cɛ wä jɛ cɛ tɔy kɛ jɛ cɛ tuɔm HIV nan. Kä tɛkɛ män la no̱o̱ŋ ti kual mi HIV ko ban wärä na. Ciɛ dee muc position dee kul na no̱o̱ŋ nyɛn wär iŋuan dee kul a ba bä lɛl ɛ ciaŋ. Ba muc kɛ position. Ɛ jɛn position ɛn tɔ. Ko position ti Jubɛ yikɛ dee mɛr jiäk ki duɔl lɛl ki nuɔr na. Palɛ nɔ ko̱r ɛmɛ tɛkɛ däk dä diɛn. Ɛ jɛn dee lar yieen nɔnɔ tɔtɔ tɔtɔ wa nöŋ rɔk tɔ kɔn ɛ dee an a tɛn ɛ rath thin ba duɔth ni kɛ yom in kä wa̱i̱ ni mi län ni thin. Ma jɛ ni mi duɔth ni yom in kä wa̱i̱ ni. Amäni cieŋ ci gaat nɛɛnɛ ca kɛ juɔc in ja̱a̱ŋ ɔ bi nɛn ti kɔn in ca lɛ ɛn ti kɔn in ca ruɔ bi nɛn ba kulɛ wä nyɔk rul ko raan mi ca ya wur mi ca wur cɛ thiŋu. Ko lol ma ta pa thilɛ gar mi tɔt ko wur mi cɛ tɔy kɛ wur mi ca tɔy wur ca lɛ nyɔ dap. Ko lol pa thilɛ gar tɔt bi nyɔ jɛ ni mi kuɛ pa ila kuɛ thim tɔt mi an nyɔ dap ga dial yi ti thim tɔt an nyɔ dap ɛ lol. Diɛ wä jɛ ko diɛ wä jɛ ko de ko wur mi a ŋar ŋar cɛ la dap ɛ. So sorry gar man ni lol gar kuɔth, I'm sorry. Kɛ ɣöö ca i̱ jakä ja̱a̱ŋ ca i̱ jakä raandiɛn ɛ kɛn thil ram dee gak kɛ ji̱. Ɛmi yi choose kɔnɛ kɛ America mɛ gɛy kua choose. Ɛn ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ wun kua choose lakin ji̱n mëëdan ŋäcni nɔ mëëdan lɛr kɛ kɛ ji̱ ko̱r. Kɔn mëë guɛc kɔ jɛ ŋa̱c kɔn ɔ ka̱p kɛ ji̱ piny kɛ ko̱r kɛ wur mëë a ka̱p piny ku tɛkɛ kɔr bä lakin mëë ka̱p piny kɛ ko̱r. Ɛ jɛn kuɔ kualɛ nyieny ca lo̱l ca lo̱l ca dee ka̱p piny kɛ ko̱r lo̱l gat kuɔth ca dee ka̱p piny kɛ lo̱l gat kuɔth inan tɛl ca Ja̱ŋ jɛ kɔn wi̱i̱ latdu gat kuɔth, lo̱l gat kuɔth. Ja̱ŋ jɛ kɔn wi̱i̱ latdu, wi̱i̱ ri bär in bär kɛ ji̱ kɛ latdu min di̱i̱t nan cɛ kɔn wi̱i̱ ni jɛ. Kä lo̱l ci nɛ nhɔk ruac mɔ. Nɛ kɔn jiäk lɔc nɛ nɛ lɔŋ lo̱l. Du yɛ jakä ciek kiɛ nyan a dee lɔc ala tɛɛth. Yɛ jakä ciek kiɛ nyan a dee lɔc ala tɛɛth. Lakin kɔ ji̱n wur ma ci nɛ puɔl ma. Ba kulɛ jal rɛy nath di. Kɔn wun wär ba jal rɛy nath di. So a jɛn dee la̱r ji̱ nɔnɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ti ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ruɔk kɛ wun kä Jubɛ tiɛɛr rɔ̱dun. Ciɛ kɛn wun diaal kä Jubɛ diaal rɔ. Lakin lo̱l ca rɔ kɛ ŋa̱c ni jɛ kɔn diaal ciɛ bɛ la̱r kɔn kä mɛr kɛ mɛ. A jɛn piɛ bi jiɔn a wala ŋän mɛ dan mɛ ca ŋä ko käp mi ba wal kap nuɔrɛ ca ŋä math kɛ cu ya math kɛ cu di kä ca kä kueŋ. Kɔk kä dum inan ɛn tin jiɛ diaal ca i̱ kulɛ math cu di. Di na mɛn ɛ aŋä math kɛ cu ji̱n liŋ nɛ ji̱n kui̱ nɛ na la dɔl ri nɛ mɔth ji̱n kui̱ nɛ. Ŋa̱c kɔ yɛ kɔn diaal ɛ ɣöö nɛ ca ji̱ riap ŋäc nɛ yɛ ci nɛ yɛ kui̱. Lakin lo̱k ni lo̱k jiäk lɔc nɛn ko wä dee dämaara wur mi bäär mi yɛn a wur mi dho̱o̱m in a dee nhiar piny ɛ wun ja̱a̱n ɛ kua yɛ lɛl jiäk ci nɛ nhɔk lo̱l. Mä däpäl jiäk lɔc nɛn cɛ nhɔk mi lat jɛ mɛ mi jiäk cɛ mi gɔaa. Ɛn ɣöö la̱rkɛ jɛ nuɔɔri kɛ ba ŋa̱c nuɔɔri bä teen thɔŋ ɛ wun ɛnɛ mi wi̱i̱ raan nɛn ca ruɔɔr ram mɔ a cɔl a wudhiir. Kä ma nyal te puɔ̱nynɛ kɛ jay bi kuël ɛ go̱n ɛ bɛ nyier nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ɛ wudhiir ciɛ bɛ män kulɛ moc kɛ jay bi ciɛ yɛn män kɔl a wiakä nyan a yɔ̱ŋ tiɛɛr rɔɔdun. Ciek ku moc nyan a yɔ̱ŋ cu tɔ̱ɔ̱c jɛ. Ɛ yɛŋ nyi ma nyan a yɔ̱ŋ mɛ ciek ku cu tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ mi cɛ wä dhɔr nyan a mi wä niɛn thi̱n cu rɔ nyɔk tɔ̱ɔ̱c jɛ. Wä kuël ciek diɛn nɛ ciek ku moc dhɔr nyan a yɔ̱ŋ. Cu ni nyiman, ni nyiman, ni nyiman. Mɛ cɛ ben, mɛ cɛ wä niɛn jɔɔr dhɔr nya nath. Cu jɛ nyɔk ɛ ŋa̱th. Cu tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ gat maar cu rɔ muc kɛ juey. Kɛnɛ thi̱n män wärä cakɛ luäŋ di dier nyɔk kuet. Cɔl jɛ man gan jɛ la ni niɛn cɔl jɛ man gan cɛ duth kä ja̱a̱ŋ bi jɔ man gan. A bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl gat riɛɛr a bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Ba lɛ bi jiɛ yɔɔn wal te information ti bä nyɔk ko̱l a bi bär nyɔk bä raar wal te information ti bä nyɔk ko̱l lɛk liɛp ŋa. Bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl.